Kardom, Nili Sondra Singh Rongpi. Afrangsi Nordisk Karbi Live Kelang Arat Dona Pan, Kardom nak pajiriklo, Kardom. Ani Wangta Nangli Tuma Pan isi prek jaga beta nakiwan pibo mason thotsi. Pini le thotsi tame Nangli Tuma Pan isi prek jaga beta nakiwan pija pansi. Non Nili Karjab lake Bisonat alongri Mohojuli Pothar Teron arong along si doiklo. Pini Nangli Tuma Pan prek jaga beta lake nakiwan pi lahenlo. Ilitum maduta chini lo India added along 705 mate Bharat Proxy ra pho dak adjustment bangke ethnic groups mate ST recognition kelong ethnic groups do lapen labangso ethnic groups atum kadogawe 104 mate pharoi sira pli millions aphai amuluk do ethnic groups atum laswang bong pen Northeast India longke karbia khei sitame isi akhelo lasong tak taksi Northeast India long litum langdam protangte karbia khei atum armu aphai ke ong nai ai state protangte lake dak asamalong hinlo lapen asamalong jong silitum langdam thu protangte lake karbianglong is karbianglong lapen west karbianglong along hinlo karbia khei tum amulok aphai ke ong nai along rilo nasi karbianglong along rialong ilitum langdam nang hadak ke doa karbiatum aluna tomo pen cenglok jutang jubat nim rokom kadok abe pusita mehla daga khei tum piniar niantai ingchok klong lason thak taksi karbianglong pen angtan sitame district ner kepalong karbiatum do labangso district ner kepalong pen methang karbi alam alun jutang jubat ingchok klong langpu along ri plotang te bisonat along rita isilo lasi pini ladak nonilitum dak kewang adim lake Mohojuli Pothar Teron arong along sidolo ke cengsi aparman karbi risonimso rongaje katalon ji labangso aklam along sidolo pini bangke nini ke chok aranilo mate pini bangke karcho la pendrat amipi kapaman pona me along sidolo nangli tuma phan dak jasemet bangke dak bisonat along rialong owe pho sose aprang pensi dak karbia khetum lut parai long ke bang mate aprang ke dorong district pulo rapenona pitu bangke Sonitpur district rapenona bangke bisonat district kehang amasi labangso kehang mate kache song bang long log ajagnon bangke bisonat district pusi pulo labangso bisonat district long rong trok kep sose akar biatum do sitame uwe pho dak boche dat sitame pini dak akar biatum alama ki jutang jubat pindeng sumport sitame alang litum dak thir klong chenam karbiang long long ajutang jubat nim rokom puthi punon kadowe angton tai isi vet along ri protangte dak bisonat along ria kar biatum henlo la penisia bangke chorowek nangjia bangke lalo ladak bangke anglum long dodun pusitame dak akar biatum bangke methang pindeng sumport lam lun dak kangkrung kang sai kadowe aron atang pusitame dak ingchop pik khang janglang lasila dak karbi cultural society atum chapatir piponsi dak bisonat long ria ametum ke chengsi aparman jonel karbi youth festival mate karbi risonimso rongaje dak kapaman pon along sinon ne litolo nangli tuma phan jasemet dak bisonat along ria long ke chengsi aparman ZKYF mate risonimso rongaje kapaman pon along dak ko ansi alang litum ko pipiasa yang deng sikideng ma la pen dak penangan papang jangal hu pen cenglok penangan dak manpeng ke do aluhi atuma phan sita me ka chupa pondo alang litum pen sita me etetheni alam theni litum ka chingki ka chathan pon japan bori pon po la penan pata dak video journalist Mohan Rongpi neli long do nang litum theklong lo dak jasemet bangke bisonat along ri Mohojuli Pothar Teron arong along kapaman pon bom la bangso jonel karbi youth festival dak akar biatum theklong lo dak methang kar bia pindeng sumport sopin sotum busita me dak choi hong thor choi pre seleng chingthang pame la pen okor jang atum punon dak sarpimar tum punon klim somar atum pen chenglok ke thekiding ka do wetum sita me methang kar bia pindeng nang chingthang pen sila dak jonel karbi youth festival mate karbi risonimso rongaje la bangso katalon long dak alira lon nang pidun lo la pen la dak ajasemer bangke karbi cultural society mate jutang jubara song tiripiame pen sita me dak nakistong dum to la sedak malom sopor phi plotang telang litum ko pipi asa yang dengsi kedeng ma la ni litum nang litum phan ke peklang ponja phan bor ipon po la pendak malom sopor phi lotang tela dak hawar karbi risonimso rongaje karcho la pen rat amepi dak paman pon po la dak nang litum theklong lo aluhi atuma phan kedeng ja phan sita me non dak alang litum chisik chadang bom tang lo la si non malom sopor phi plotang te rat amepi sita me dak pangcheng pon po la pen ni litum la bangso report pen dak akar biatum jutang jubat pen cenglok ke klem kedam katok we putak sita me ni litum dak lam thekiri ponja phan bori pon po dak kikri ke saratum la pen
pen dak kar biang long ajutang ason thot sila dak bisonat along rialong ke dokar biatum ajutang ajubat lun tomo porom puti katok we sitame isivet la ke litum thek long pamilo la pen pinila bang so report pen dak jasemet lun barim lambarim pusitame dak nang litum apana ke paklang ponje pan bori pon po la pen dak jasemet bang ke papang jang aluhi aman pen dak karbi cultural society tidipa ame pen chenglok dak IK song visit alang like dang nang lek tanglo alang litum sitame la pen penang an ke thekiding man peng aluhi tum do la pen pining we lun kanamalin along sitame kar biang long pen nong nam chethang klong alun se po lun se pi la pen cheparjan bang phu bang phia tum sitame ning ve nang chitong dum doji la theklong lo nang litum non malom so por phila tang te rat ame pi kapang cheng ponja phan pura la dak aluhi phan ke deng ja phan sialang litum chi sik chadang pon penang an asai ke thek pon long bek long Sudari keng ti Dak long mon. Na kita la puyu. Melo. Ji. Di op dak pelu. Enggak boleh taruh. Kamu taruh. Ame la pengen lo balisan jisana tingon atiran ame. Lalo bisonat along ri mohojuli pothar teron arong along kapaman pon bisonat hawar along ke chengsi aparman hawar karbi risonin so rongaje katalon along non malom sapor people tangte ladak radame pi la pen karcho me pangcheng pon po la bangso radame pi ka pangcheng pon ja phan pura ladak aluhi aphan kangthum karne ja phan asonsi dak alira lon pen dak bisonat along rialong ke do akar biatum sita me methang ajutang jubat lun tomo porom puthi ingchok long lang la pen methang apin deng sumpot dak alir alon ke chingthang pen aluhi ke deng ja phansi chisik ding ason sin niltum ke thek pon long dolo la pen non malom support people tangta dak penang an halloween pen man ke do aluhi atum sita me dak alang litum ka chopha paru pon pola pen alang litum pen sita men litum ethetheni alam theka chingki ke chethan pon je phan bori pon po la lo ahok lo dak bisonat along ri dak kar benglong west kar benglong la pen east kar benglong la long ri akar bi atum penjong si cepang bardam pulo tangte jutang jubat elamaki kangchon ne along ri akar bi atum pulo tangte bisonat along ke do akar bi atum henlo lapen kaprek district ner keblong takar bi atum do bisaralam non Lokhimpur Nogao lapen Morigaon Sibsagar punon kaprek district ner keblong ta do sitame kar biang long lapen west kar biang long lapen ang tan ke do akar bi atum jong si langdam pulo tangte jutang kangchon nai along ri akar bi atum pulo tangte dak bisonat along ri along ke do akar bi atum henlo lapen ladak ke do akar bi atum apani si kacuronang je bangke lalo bangke awe bangke anglum long dodun kok positame piniar ni sitame methang alama ki jutang jubat pindeng sumport kar klika pejo katok we sitame piniar ni ta pawir we lapen ladak pangcuk long ason si ke thek pon long do lapen dak nang litum thek long lo ladak swarlo tuman chot kali sopin so tum sitame methang kar bia pindeng choi pre choi hong thor poho seleng chengthang pami pen ladak alir alon ki piponja phanalang litum chesik ding dolo lan chota kali si ladak klimso marpen chenglok la swarlo tum sitame jasemet bangke dak okorjang tumsi methang kar bia pindeng na pindeng chot lapukali dak sarpimara tum busita me balapuka arta ke do swarlo tum busita me methang kar bia pindeng nang chithang pame pen si dak hawar kar bi risonim so ronga je ke chengsi aparman katalona long alang litum alira lon nang pidun lo labang so stage nang litum theklong lo ladak si non balon so apora philo tang te dak ratame pila pen karcho ame pangcheng ponpo lapen dak jasemet bangke manpeng ke do aluhi atuma phan ke deng ja phan pora ladak risomara tum dak chong ka chingnang pensi alang litum dak aluhi phan kangthum karne je phan chisik ding ason si dak ke thek pon long dolo la si non malam sa por pi kopi pi asayang deng si ke deng pon je manang litum phan ang ton pen ke paklang pon je phan bori pot Kami jutang pangkangan mo. Kami lamat pangkangan mo. Kami jutang atas pading mo.
bang khơi long sẽ thắng là sẽ lang li phan itum dak bisonat long ri matai karbian nok be po pen nut lo là sẽ alang sar song bijit indikator mate sar sing indikator ke hai itu manok be lang li phan po pak penar chobon po sar raju rong hang ke hai pen đốt hồi lang rong ke rong aje pen aje tong dun bong nang litang lo si puhu tak na chupon ko mom ke lang dak Jonel Krabi Youth Festival Katalon alom nang ni dak kapan ka ni man kan sitong bon ko an ngarong laki ningarong pik lo ini ke aprang man si nilima thateng da aprang man si tek du nang yem polo dak ta heklem dun tek nai polo stami non da mission lo he ada ini ke la Karbi Culture Society ben benengan ke je ke la Karbi Youth Festival bang ini ke ada ke Golden Jubilee lihat lu mati. Stami dah bang peneng si kang ceng lang. Stami nili kipuji bang ke daerah delang mis nonta la si dak nang si tong lo ke ningarong pik alam ningarong parpil. Tante ladang kan dia cuma pan lah. Jasmet bang ke jutang apa tak klaim apa tak nang ni biji sulit tu macam. Oh ini ke nili ke jutang nili ke kapre kapil ben si bang mati di. Lama si jutang apa tak nili ke lam ke son advice ki pi tek la son na bang kali he. Stami anso se biduk nang bo alang itum non son si biduk ka son anso se biduk ko te kado ve la ben non ni tum da ningarong lo cooperation kurin po cooperation po jong son aprang kam klem long he la lo kado ve la ben da garat tum to opini la alang itu ningarong bong met sinon bini da nang participate dun lo la ke ningarong alam lo la si alang itu man so se biduk ke ban si alang itu man chuning ri lo keses bisonat district committee tum nang lilong dia long nang habar long sinar lagi ada kalau yang man pan agak cetong muncul lo kan di bisa court long 3.6 lah close presentation apa tak sabso dak kan dia pan tu pilih pilih tak ini nang zona kapaciti kan oh ini ke ni tum na ini ke 3 ada la bisa court long 3.5 long si kado veta do jab lo kadak karbiang long la di mahaso pen angtan ke do karbi tumpan India Constitution long kapanong ason si ST status bang la bang ke ada nitum agreement long dolo accord long dolo peace accord long la bang ke 3.6 long bang si karbiang long la ben di mahaso ke do angtan ke do karbi tumpan isi autonomous council seng nangjis la so adiman do la ben India government dum la ta kroilo Assam government ta kroilo la pen nitum nat pen ke non la bill jata submit jap lo la si prabjin ben Assam Legislative Assembly long la so bill paspo pusineli ning kachithe do la pas de lo te loge la seng fit po la pen ke la pen da karbiang long la pen di mahaso baira ke do karbi atta district do karbi dungge la so autonomous council ben ke penangan awar sai long pon po la hello ni lidak bisa habar karbi duma pacinia lam lapen labang ke angpar ninggarong abang gawe lo ate ladak karbi ang long ben bisot ke chelo pik poitame ladak karbi tum dame Hako pen metanga jutang jubat nim rokom kilun ke kan karbi kilun ke kan kat duk kabe puthot ke ciparing thuya phan ladak ari so yang me ladak bisonar long ke duk ke the ke ding tuman ching rum pen ke cipe duk pen lanon ke cheng si bisonat hawar mai karbi risun nim sorong aje ke padu ponthek mangai nili tum central committee ke cs ben choro parpik lo pending thelo dak ka sirap chitu non ke thek long ben lute ayok la bangai tum aphi tame lo so jutang ke reng pon bomunyi bining thelo
dak elitum jong silang dam platang te asama long prek jam mahawara long takar dia tum to lasi dak karbeng long karbi la ben bisomat long nom nang litum ke apatai tu lo ke bang sami dak karbi atu maputak lam te sinan li kopilon ninjekan ladak tuman bangke kicuru si curu wek nang po ate bangke ladak lang lupong te nitum pinang adima karbiang longang tan pen karbi rong kadue hawar long dam lo sitame non an karbia jutang jubat choklim chuarkli chuphiu pen chenglok lam iki pindeng sumpot choklim ke theklong mangela dak helo la sila mangela dak bisonat along nange do akarbia tumhan mangela ke choro wek lo si lailun la tuman nitum hait peng ke choro alam the bangke la pen non riso yang tumang la swang thun an so se ke klem dun je phan la chepeduki phan la si chuning ri te kang lo Jasmet bisonat atau ICS itu cuma pan la jet KY paningkan bang tak katalam ek verji la pen la jet KY pan pata judang ahin kapang cu kapajal Japan kapre sayang lengkening pom tu Japan ani kupini di sore pingtung make la bangke isi bangke tangka maha pan ke dure pen isi kisik sak thetan di tido asila bangke adon tin kacirung cerek la pen tangka maha ke do adon tin abang phu bang phi ba sakuri eklem abang phu bang phi dong cerap dun rin de tangka maha tamela akasik sak pen cepayok pununji lapen ladak workshop la kilun ke kan jutang jumat kedua ke cetan cimu mamai bangke apor ladak nang pa dulu te la bangke make sense po lapen la bang tungke borido alnon along dal so bang padu pon bom lo Karbiang long along rialong kedo akar biatum karkli kapejo kang cuklong ason thotsi ladak bisonat along rialong ta jutang jubat kang cucot kali dakar klika pejo sitame ing cuklong cenam kopia posing cuklong puma kipudam plotang te ladak awe pen pusitame awe posose lo ladak kaboche sitame pini anian sitame daga kar biatum metang jutang jubat lapen karkli kapejo ahin aja semet bangke pang cuklong mate rip hip atumdo mate ladak rongke rongaje bisonat district atum dak tirpia tumdo lasi dak la bangso pini kecheng sia Parman Jonel Karbi Youth Festival kapaman pon bisonat lalong ri mohojuli pothar terona rong along kapaman pon bangso ame along dak nanglitum video journalist mohon rong pinalitum apana paklang pon po ladak alang litum sitame dak hem lason hem tengsong nang chikim dun sialang litum sitame ladak kado we pan sitame dak kedeng kang thum karne mate ladak alang litum ahin pen pusitame kar klika pe jo aputhak dak naga paklang dun kachisik dol lasi kecheng sia bang keneli ladak bisonat district Karbi rongke rongaje along amepu alang ni besang hodo long alang ni pene teteni alam teneli ka cingki ka cetan pon Japan pori pon po dak bisonat along rialong ke keceng sia Parman la bangso Karbi risonim so rongaje katalon along nang litum rongke rongaje pen dak la puson asai na kedeng dun long pen ko anding arong lo thanik cima hoklo alang litum non dak kisias jun pen ditu ama dak mohojuli pothar along ibi la dak kisias Karbi risonim so ame long nitum bisonat district rong ke rongaje pen ge ningrong pikhangyang athema nitum dak bisonat district along ge bahira mate dak kachikia thai bele se Karbi along edo alang li tum ake thepo mate itum man peng edo sar tum hansini tum dak bisonat district Karbian ge chosara from lasi unan ge ni to phan akoni tum dak unan mate ninga chi thedam do Karbi along akar CM sar alang li sar tuliram rong hanga ke hai phanta ni tum lasi alang li phansi dak ni tum bisonat district Karbi phan pini kisung ge boy phusami ne rapik lo lasi non ni tum bisonat district Karbi rong ke rong aje ame phanta alang li chokli chopia mu pusirami ni tum dak sit bisonat district rong ke rong aje committee chini tum dak patri ponlo thema ni tum dak karkli kafe open chenglok kali kalang jutang jubat pen chenglok ni tum sin non botoman ge ni tum siklem pon bomlo lasi sar along ale chini tum Karbi anglong tuliram rong hang sar along pen ni tum pinpur lupidam lasi alang li sar tuliram rong hang sar tani tum phan ning kithe atwa nang pidun la sini tum dak bisonat kido Karbi doan itum dak hempu mukrang aron doan Karbi tum dan itum ninga klong pen la si kadok kawita la li saraphan churu nai pusini tum dak bisonat district rong ke rong aja hin pen ning chithi pon lo tan tenale phane si alam te kar jukang tung lo morning aning kan mate ning kan surhini ra engko ra pli aning kan ar ko echiklo ni phai troxy arni dak lak ni so se aron barim atum labangso armu kaching drum ame pi along nang litum rong ke rong aje pen sitame mate dak bisonat along ri along pen kacherap kachito dun Japan armu aphai kachipa ong dun Japan la world record bong chinar nam kipo along sitame dang nang litum participate dun Japan nang litum la person kwan kachisik dola sabso thane chima hoklo jadi alang li sar litum dak Karbi anglong tim Karbi anglong CM sar le jadi
alang li aling lo dak pen je bisna kar bi bang jap nai pulu tang ni tong ke bisna kar bi don si pon da pi pusi chisik lo sita me non alang li sar ram long hang sar on sini tum chong hang ding lo alang li ko pito pin puri ne la sini tum ke chong hang ding lo choro lo ahok lo kedam ke bang abar sai kar bang lo autonomous council pen nang pali plotang te dak rong ke rong aje tuma bang ke la dak ko ana phai ki pon ang ji mal ana phai ki pon japan chisik ding lo pusi alang li tuma hin pen lam the chipak lang pon lo la pen ang li tuma phan choro lo dak jasemet bang ke kar bi jutang asong bisna long ria me tum kapaman pon ke chengsi hawar kar bi riso nimso rong aje long nang li tum la dak rong ke rong aje komiti atum pen nang li tum la bangso hem theng song nang kim don pen dak alang li tum long alira lon ki pidun la sojok nang li tum rong ke rong aje komiti dona phan sita me choro pa jerek lo ni tum Bisnath Sariali o Bisnath district along jutang komjuri pa jutang kachiri pe non chethek long da posi ta so jutang bari ni tum kapeklar ji la pe non kapache kapeklar ji aphansi ni tum la da Bisnath district regional along pen ni tum la da Bisnath district pen kapeklar ni phan nim rokom la pen ajutang jubat kapethe ji aphansi ni tum la da peneng ningkan si ke chenga anikan ningla ta sini tum la so ajutang kapeklar ji aphansi ni tum la so ajonel ki big jasamet li tum langdam nang owe kimia tum protang te ba jutang jubat long protang te munit tum ke klem ke dam ka chetu ap jum hoi ti la sila pun nang li tum la ke klem ke dam la ko pine ka siksak la ka chitong pon la son tuma ni tum peneng ki cheng si pen che thelong je Bisnath akar bia tum kachetu mi pik arong tin inut kep do ni tum da Bisnath unit cap do unit tin ben da tum ka chirung cherek da pena kam na cherap du nipik da sini tum neli nat pen da district hoya me phu ben neli churu Bisnath da akar bia pha jasamet bang owe kimi tum phan jutang ahin ka pachi hunja phan ke bang ja por hun nang li tum kapre ka sai ki kon je phan ko pine ka chisik la neli tum do radak Bisnath district pen rason avideta por da se hakar biang long central budia long ne tum johang bom hadak pansi nane choyong thor da ho seleng cheng muri pong senda lang tumar sai nipi jambuli thonanta alang tum pen ni tum penang long over sai lati non akimi yawe tum la se anutin da hada pena ke ron ge do le bo amathang seleng pen choya pre chirik lo sita aro sopi mara bang aprak meta ini pe kok la bang jir do sita non uwe kimi la sarmari sumara bang ke nona bang peneng bensi la sojonel festival bensi ke chihunglo pusin ni na pen mathai ke kar beng long long rilong sikit do ke pathir lo sita menang li dak along ri dak hawara munit ason ben ke chengsia perman ke cs atum na dak jonal festival katalong na long dak phapan jang lu hiaman pen sitong non pen ko an ningarong lo ningalam thi sabso chipa kardom ningarong parlo niliphan phapang yang lui ason nang phan nona man nili karbi lamera mai ningkan surini rain koira hini lapin koira pli farman lamet mepua pu deng bom lang lasi nili karbi lamera mai ahin pen ladak nangache dong kala ningarong parlo penako nili nona man nili bukayan si pathir po pista nili mangethek mate nili kahache long ke dak la lutparai hala suhut ke dorong district lo apitu sunitpur non ke Bisnath district lan lo te we pisita ladak ningarong para lam la pulo je iri tum dak lutparai akar bi tum dak itum jutang jubading chu la solam ke non he jong itum dunwe pu karbi jutang song akhai humsing be penta nang itum na ju ponong lo la si isialam ke la son lo je iri tum along itum la research scholar Dr. Dharam Singh Teron alang itum ta nikan suri ni kreke thoma nikan ni tum hema chomongkan
adang ni punu tum kari hud alang ni tum ta la drom teron la pen sikari tisu alang ni tum ta la dak la hai nang tar lipdun la pen hai ka tar lipdun pen si alang ni tum ta karbi study sa long ta dak bisuna karbi ajutang jubara alam the alang tu handak paklang pon pe hadak la karbi tum jitu non sumpot itu no teng pi pe ne la non alam ka sar pi mar tu nge np ni ta non ke jumpik lo sita eli tu ma dak bisuna da wara long mate lut para hai war long ke la karbi sar pi mara asar pi tum ta no teng pi ke enta non puta dolang la so alam the bang ke alang la doctor Dharam Singh tron alang li karbi study pe ne lo paklang pon lo pala bang so karbi studies bolong wan pe ne la so bang ar janan pe ne ta dagalom la nili bisara tum la hai am horang si son si tek pon long la si la so pe ne langnam pulo tang te karbi anglong mate karbi anglong ang tan ke do pula lut parai ke do karbi tum ke ajutang prek prek pusin nili pudam je manwel Nang pan isi ke ka jutukang tu malo jasemet bang ke kacarli ong mucot owi kimya tu dak langdam nang jutang long kacera tu na pai ing ampi kona ni kitu ke lak rong penari sumaro ko jang tum si dak jasemet pai jepun lasi na owi kimya tu ma panang hin pe bisi na ni piti soreng tum mate efas ok tema itum jutang alen ka cepaduk ke rong so si ke cepaduk binong lasinon non ladak college ka jar letum mane high study jitu la so riso jang tum alang litum ta la so karbi jutang jubat ka char li ponjima monon pi so kiring pipi ponji pan bori ponai la so farman karbi lo charli jutang song pu karbi anglong college student atum ha dak keseng do piningan la deopani college long droksia nang deng kelelo ti la so tum nili chuning riji je alang litum la lochali karbi jutang asong atum je la pu lut pare bang ta dak bisna da war long ta la so aru nang sengpen alang litum along la so inter college jutang da so cultural competition la so long yong si alang litum panta la so japon tek pulonte itum la karbi jutang jitu jubada song jitu kadak tara lang so pendak itum pan la so apor pen la so ke sekena pipen piningan ke dakta kicingsi risonim surong aja kapat laso kibi ponji pan dakta isi aja kong celong pon lo so dakta si la non we ke mitung lo charli atum ta jong si halasu lo charli jutang jubar ka asong tum si ladak la son pen si alang tumbong son si tan timum dolo tangte monon pilat bag non we ke mi atum lo charli asong tum la tum ta jutang ching honje pan la so bori ponji pan tek pon longi